Zoo siab ntau ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws. Zoo siab uas hnub no kuv yuav coj nej los nrog kuv saib kuv cov paj txiv ntoo uas yog nyob rau peb qab teb uas peb ib txwm cog cog ces nej yeej paub lawm yom. Tiam sis tshuav peb ib tsoom kwv tij neej tsa nyob rau yav qaum teb, lawv hais tias lawv tsis tau paub thiab no ces lawv kom kuv thaij rau lawv saib txoj txiv ntoo uas peb cav cav ntawm no nws zoo li cas no yom. Ces peb nyob rau yav qab teb ntawm no ces peb tsis muaj nplej, tsis muaj pob kws thiab tsis muaj liaj li. Ces peb los cog cov txiv ntoo ntawm no ces ib xyoo ntuj zeeg ces peb xau cov txiv ntoo ntawm no mus muag, ces peb mam li muab cov nyiaj ntawd coj mus yuav nplej los noj, yuav txhuv los noj xwb yom. Yog tias koj tsis muaj los koj yuav tsum tau mus nrhiav teb cog li cog tau xwb. Lub caij uas luag sau yus thiaj li tau nrog luag sau qoob sau loo los rau hauv yus vaj yus tsev nawb. Txawm hais tias nws tsis muaj nplej thiab muaj pob kws los cov no ces yus tu zoo zoo ces kuj zoo ib yam li ntawd li thiab xwb.